Hi juri ko, nel dai tene bu, niku je ale friend ko, ninte Rojo porob lagi le seno tana honor te. Ape man ko le idi pia Rojo porob ta chilka dawa. Anya pia NBR munduya. Nel dai tene pe, ninte le seno tana Rojo porob. Juri ko Rojo porob chilka dawa sabin le udube pia. Ado apio ale lo te enjoy pe. Ale disum re Rojo porob chilka dawa. Ko ni anya hon hatom, huding hatom, hai na? Nel dai tene pe ale war family so ninteng Rojo porob honor tele seno tana. Juri ko ale pa huju pe Rojo porob susun apio nelka. Okoy ko susun kape to agar ale mai teko eto pia ko. Ando anya hatom teko mena ko, ningkui teko mena ko, sabin ge mena ko. Ale hature juri ko kako eto agar ko chuile kako kaji ko achi ma babu am kam eto agar kale gati ma, lekin ale atu re mena inkan porompora mena, ka eto akare, eto akare, tepen koko eto koa, chi hapan koko eto koa, inka susun ko. Juri ko, nel dai tene bu ne buru ura le sena kada. Antai re susun ba tam ninte le sena tana ale. Ape man ko pe nel dai ko tana. Ale atu re ale uar ko ko nyutu pe. Juri ko, ninte bu nepela direct akara re. Nel ko tana pe niko ale mai teko. Rojo porob re susun teko huju kene. Hai pe. Hai pe, hai pe. Hai pe. Juri ko nel dai pe tana niko chi sendo dodo. En jana re mati ko mena ko. Niko chi tatka star re te pura marang hero ko. Ni neli tene pe jam ta ko. Chi comedian neli tene pe chilke susun tene. Ei, sukul juma kad ko leka china pe susun tene? Sukul juma kad ko leka china pe susun tene? Jeri ko nel ko tana, niku huding ko. Niku chi pagara star ko sabin, bita ure ekda ko. Rojo re, diye kasi nuke de bu mana denge, ado. Sabe do Rojo re neka joka dama dumeng susun kete chi ru kete mana deng redo esu. Nia bana Rojo porob re majak. Ale seper ko lage do porob mutin nelka rasile nui dube kante. Ale malik bana mendo ini inte dube kana. Ana moto koi kaji, ide ape kaji de ras mene. Ale kaji le kaji. Aling rasi nu ke esu bani ling ada keda. Aling na Rojo porob rasi nu ke esu bani ling ada keda. Porob re soben de nika rasi diang nu ke tele susun le durung le. Ma remeng ge ling kaji ke tele ling rike tana ma. Añ johar ge, añ pura chena ing kaji, añ do chaba taliña ko. En hisab te añ nitem mane rasi ale mai em dei le chika inañ udu. Mai jodi ka em chaba dei, pura dei le, ene do ae mendo, mendo ko ae le. Esu bani photo ko bu uto ko ta nina en YouTube re ala pe ae, abu ter ke burke ke. Uaren ho ko nela. Juri ko na bu nel dei tena, nina ochi Rengelbeda atu ria, tising ochi akhiri Rojo porob, chi muche Rojo porob ko menia. Enan juri ko na bu nel dei tena Rengelbeda re chilke Rojo porob ria susun uba tana. Ando ila bu juri ko ninta re marang marang bu an hoko bu kuli koa, chimin sirme, chimin chilke Rojo uba tana. Mara endo cameraman juga nipano camera view re ben. Johar ge. Johar ge. Ando abu nen Rengelbeda ria tisinge Rojo porob bisoy re juga mi bar pod kaji noa ben. O porob ma hubaw tan geya, eso bani mente kaji. Saben jete hatu ko ete ko huju ten, saben ge ko kaji ten, eso bani pe porob tana, men kote ko kaji sari tene. Do ina ma ale kale kaji di je, ale bani mente ma kale kaji di ye. Jehetu hatu ren ho ko huju tene ko, eta hatu ko ete ko kaji tene ko bani pe bai tene mente. Acha. Endo nenre chimin din porob ko hubaw tana? Mane Rojo porob do motamuti do ape ma le bai tena ale do. Ando sirme jo chimin sirme leka hubaena? Ale 10 bochor leka hubaena tora nita ale bai tene. Acha. Porob do. Acha, thik geya. Juri ko nel dei tena bu nimteng nintar Rojo porob hubaw tana chilke jagar keda ko ayum keda bu, ando juri ko nimteng bu kuli ko nintar ren seper ko chilke ko adai tana susun be tan ko. Katam, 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 katam. Nintar re porob da niri kede. Dai nel dei tana niku chi huning huning hon ko. Dai nipa aina, nipa bye bye. Wah, ama kurkur te cheta. bye bye karo. E sodu. Ame to pato sato nai podu. Ei Narsingh udi te nipa madam. Very good.